Tu zingsangin Pasian hehpihna sangin zingsang mata khang lo thei-in Pasian kammal kikum thei ding hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa hi hang. Tu zingsang i kikup khop dingin a kong tel Lai Siangtho munte hi a leh Lai Siangtho lui sungah Isaiah a lian 1 bup le Isaiah a lian 6 tua bup teng tungtawnin thu thum gen leng cih tua hong kiding hi. Bang hang hiam cih leh Isaiah in a Pasian na a sep tak ciangin amah pen a nuntakna ah Isaiah a lian 1 a neu 1na pan a sim hi lehang Judah gam kumpite hi Uzziah, Jotham, Ahaz le Hezekiah te hun lai-in Amos tapa Isaiah in Judah gam le Jerusalem khua tawh kisai-in mangmuhna a gente hi dan ahi hi ci-in ah pulakna a nuam mah bangin hih Isaiah nuntak i et tak ciang Pasian pen itna tawh a kilam Pasian ahihna le leitungah mi tampi takte in ah Pasian taisanin nungngatsanin Pasian cih bang kul se kei a cih zah dong a nuntak laitak nangawnin leitung khuangaih a itna tawh leitung mite a khual Pasian ahihna tua a kikum ding hi hang. Tua ahih manin i thulu dingin ah bang pia nuam ka hiam cih leh Isaiah a lian 1 bup le Isaiah a lian 6 bup tua teng gawm tawh i thulu dingin ah itna tawh hong khuangaih den Pasian cih tua thulu pia nuam hi hang. Itna tawh hong khuangaih den Pasian. Leitung a tam veipi tak ittak i kisak loh hun zong a om hun om kha ding a, leitung a tam veipi tak Pasian hehpihna a tang ding kilawm keng i cih hun zong tampi tak om ding a, tua zah khat ah Pasian i taisan hun zong tampi tak om in, Pasian cih bang zong sam nawn se lo a, Pasian tawh kisai nawn keng i cih a i ut bang a i gamta phial ahi zongin Pasian pen in ei hong taisan het lo a, ama itna hong khih teitei, hong zong teitei in ah a itna tawh hong khuangaih den Pasian ahihna tua tu zingsang a kikum nuam hi hang. Lai Siangtho mun nih khawng sim masa ni. Isaiah a lian 1 a neu 2 pan 3 ciang sim masa ding hi hang. Isaiah a lian 1 a neu 2 pan sim ni. Vantungte aw za un, leitung aw ngai un. Bang hang hiam cih leh Topa in thu hong gen khin zo hi. Ka pattahsa tapate in kei hong lehdo uh hi. A neu 3. Bawng in amah a neipa thei a, la in ama topa an piakna a mun thei buang hi. Ahi hangin Israel in thei lo hi. Keima mite in thei thei lo hi. A neu 5na sim suak lai leng, bang hangin note in hong kisat beh lailai-in dingin lehdo teitei na hi uh hiam? Israel aw, na lungtang khempeuh liamna gim a, na lungsim le na ngaihsutna uh gim mahmah hi. Tua teng i et tuah tak ciangin Isaiah i cih pen Pasian in ah ama mite a kisik kik nadinga itna thu a pulakna hi. Lai Siangtho siam pawlkhat bang hih pen bangci gen hiam cih leh Pasian i tamlawhna, a Israel mite a it luat man, a mite a ngaih luat man a tamlawhna hi ci-in a gen uh hi. Tua ahih manin ah i thulu piak ahi, itna tawh hong khuangaih den Pasian cih i ngaihsutna om mah bangin thu khatna ah Isaiah a lian 1 a neu 1 pan 9na ciang bulphuh in bang gen nuam ka hiam cih leh itna tawh hong sam Pasian hi cih tua pen thu khatna gen nuam hi hang. Dena i simna khat vei sim kik hi lehang a neu 3na sim ni. Bawng in amah a neipa thei a, la in ama topa an piakna mun thei buang hi. Ahi hangin Israel in thei lo hi. Keima mite in a thei thei lo hi. Tua teng i sim takteh Israel mite pianzia tampi tak i thei khin zo hi. Israel mite pen Pasian ama aitawm a neihte hi a, himah ta se leh a mite in ah Pasian pen taisan pahpah in, Pasian nungngatsan pahpah in, a kam dimdim un ah phunkhia in, Pasian bangci gen hiam cih Israel mite hi a leh ngawngkhauhte, thumang lote, a lehdo mite, huih lak a uk kumpipa i tate cih bangin ah a na kohna, a na hilhna thu tampi tak kimu hi. Tua mah bek i nuntakna tam veipi tak Pasian kiang pana i tai hun, Pasian i nusiat hun, Pasian tawh kisai se kei ngei ci-a piangthak in ah thu tam veipi tak ngen, Pasian hong dawng lo ahih ciangin Topa hong ngen lo dah ni cih banga Pasian i nungngatsan hun tampi tak om hi. Pasian na bang sem in, Pasian nasem ding a kipiakhia in, a iang a Pasian pen muang zo het lo in, Pasian pen taisan den cih bang mi tampi tak om in, tua hun laitakin ah Topa i hong itna, hong tamlawhna aw in ah eite hong sam den hi cih tua pen thu khatna gen nuam hi hang. Tena i simna Lai Siangtho tangte hi a leh Pasian a mi Israel-te tungah a it luat mana, a itna a lahkhiatna a tam lawhna lai hi in ah, tua zah khatah ei piangthakte a ding bangin hih bangah Pasian hong sapna aw i zak ni tak ciangin kisikna man tak tawh Pasian kiang i zuat ding tua pen thupi hi. Itna tawh hong sam den Pasian hi. A itna bulphuh hong sam den Pasian hi. Bang hang hiam cih leh Pasian itna ahih leh a kiteh thei hi henla, a kizang thei hi henla, mong nei hi henla, hi leh tuni-ah ei, nang, kei Pasian itna in ah hong ban lo ding, hong bat lo a, a tawp hun tam veipi tak om khin kha ding hi. Himah ta se leh ama kiang pan taikhia in, thu zong ngen zo nawn loin, kikhop nangawn kikhop nawn kei ning e cih zah dongah i lungsim sungah siat theihna, gitlohna hong tun hunin Pasian in ah Israel mite a sap mah bangin ei hong sam lai hi, cih tua thu khatna a gen nuam hi hang. Dena i simna tang nihna pan khat vei sim kik hi lehang. Vantungte aw, za un, leitung aw, ngai un. Bang hang hiam cih leh Topa in thu hong gen khin zo hi. Ka pattahsa tapate in kei hong lehdo uh hi. Bawng in amah neipa thei a, lai in amah Topa an piakna mun thei buang hi. Ahi hangin Israel in thei lo hi. Keima mite in thei thei lo hi, ci-a Pasian in ah itna tawh hong sam ahihna, Israel mite a sap kik zelzel mah bangin ei zong tuni-in i mawhna sungah i bualkhak a leh tuate nusia a itna tawh hong sam Pasian in ah a aw hong gingsak lai ahih manin ama kammal tungtawnin Pasian hong sapna sangin Pasian kiangah kihei ni cih tua thu khatna ah a gen hi ni. Thu nihna dingin Isaiah a lian 1 a neu 10 pan 20 sung hi ding hi. A neu 12na pan sim ni. Kei mai-ah kilak dinga nong pai uh ciangin hih bangin ka huam sung na tuancil gawp uh a, kua in hong deih ahi hiam? A neu 13. Bangmah a kimang lo piaknate nong paipih nawn kei un, hong paipih nawn kei un. Paknamtui halna ka kih hi. Kha delh ni, Sabbath ni le kikhopnate mawhna le thupi takna kikhopnate ken ka thuak zo kei hi. A neu 15. Thu ngenin na khukte uh nong zak uh ciangin note kong en kei ding a, thu tampi na nget uh hangin ken ka ngai tuan kei ding hi. Bang hang hiam cih leh note khut in sisan tawh kidim hi. Pasian in ama tamlohna, ama i it luatna a kilat nadinga a mite tungah lungkim lohna a genna hi. A neu 13na bang kammal na zang hiam cih leh, note na lungsim hong piakhia lopi a, kisik lopi a, kei lamah hong kihei khem pongmawk in ah, paknamtui biakpiakna hong pia pongmawk in, Pasian nasep nasep kihel pongmawk in, kha delh ni, Sabbath nite thupi dan a kineih pongmawk, tuate ka muh tak ciangin ah kih in ka luaksuak hi, ci ve Pasian. Ka kih lua hi, ci a, a mite a it luat man a kineih khem pongmawk a muh tak ciangin ah Pasian a kihna, na a sakna tua pen hong gen hi. Himah ta se leh a neu 16 pan 18na a simsuk hi lehang, note kisiltawm munna a siangtho in kibawl un. Keima munah na gamtat siatnate uh paikhia un, siatna na bawlte uh khawl un. Gamtat hoih dingin kisin un, thuman in gamta unla, nenniamna khel un, pa nei lote hu unla, meigong numeite panpih un. Israel mite tungah note gamtatna pen kih khin zo ka hih manin, tuni-in kisittel unla, no le no kisiangthosak tawm unla, na lungsim taktak uh kei kiangah hong pai un. Cimawhte na huh un, pa nei lote na panpih un, meigong numeite na panpih un, ci-a Pasian in lam a lahna tua kimu hi. A neu 18 hong tun tak ciang, Topa in hih bangin ci hi. Tu-in hong pai unla thu kikum khawm ni. Hih bang musak hiam cih leh Pasian pen ama mai pan a tul tam veipi tak tai khin zo hi mah ta se lehang, Pasian nusia in ah Pasian awlmawh loin, Pasian hong kisam nawn keng e cih kammal Israel-te mah bang zang thapai kha hi mah ta se lehang, Pasian in ah a hun hong lemsak veve in, Pasian in ah amah i zuat kik nading lampi hong honsak veve in, bangci bang tawh kibang hiam cih leh Pasian in ah ama i sak zawh loh mawhna cih bang om lo hi. A san kik theih loh mi cih bang om lo hi, cih tua kimu hi. A neu 18na khat vei sim kik ni. Tu-in hong pai unla thu kikum khawm ni. Na mawhnate uh puansan a bat hangin vuk bangin hong ngo ding hi. Na mawhnate uh si bang a san hangin tumul bangin hong tlang ding hi. Pasian sapna tua kimu hi. Tua ahih manin thu nihna bang gen a pia hiam cih leh, itna tawh hong sang kik den Pasian hi cih tua gen nuam hi a. I kisikna kha leh, kisikna man tak tawh Pasian i zuatna kha leh hong sang kik den hi. Kisikna tawh kisai-in Lai Siangtho siam, Pasian thugen siam khat bangci gen hiam cih leh, kisikna man taktak i cih pen sep kik nawn lohna hi ci-in gen hi. Ei i hih a leh kisik hun mahmah in sem kik kha zel in tua pen kisikna man hi lo hi. Pasian sang theih lungsim ahih a leh kisik taktak, kisikna man tawh kisik taktak cihna hi. Lai Siangtho lui sungah a kisikna man tawh kisik vilvel khat a gen hi leng David cih theih ding hi. A nuntakna mi mah ahih man kicing zo lo hi. Mi zi tawh mawh in a pasal thahsakin tua bangah a gamta pah hi. A hiang Pasian kamsang Nathan zangin ah ni khat a thu a gen ciansak takteh, tua ni a kipan David kisik suakin a nuntakna hih bangah siatna gamta nawn lo hi cih bel i theihsa hi. Tua ahih manin themvei tungkal i nuntak sungin sia kha mah ding hiam? Pasian taisan kha mah ding hiam? Mawhna sungah bual kha mah ding hiam? Pasian pen hong sang kik teitei Pasian hi a, thunihna i gen nop thu in ah itna tawh hong sang kik ding Pasian hi. Na kisik ding thupi a, ama kiang na zuat ding thupi a, ama angsung na pom ding thupi hi, ci-in thunihna ah a gen hi ding hiam? Thu khatna ahi a leh itna tawh hong sam den Pasian hi. Thunihna ahi a leh itna tawh hong sang den Pasian hi, cih tua gen ni. Thu thumna leh ka tawpna dingin Isaiah a lian 6 sungah a pai hi ni. A neu 1 pan sim ni. Uzziah kumpipa a sih kumin a sang mahmah a lian kumpi tokhom sungah tungah Topa a tu ka mu hi. Ama kumpi puanpi pen biakna sung tengah ding hi. A neu 3na paisuk leng, amaute khat le khat kisamin, mihonpite Topa, siangtho, siangtho, siangtho hi. Leitung khempeuh ama minthanna tawh kidim hi, ci-in a awng uh hi. Hih awng mite pen kua hiam cih a neu 2na kimu in, ama tungah seraphim vantung mite ci-in ah Pasian min a phat, Topa siangtho hi ci-a Pasian ii ahihna a pulak mite hi. Hong pai suksuk in ah a neu 8na hong tun tak ciang, Topa ii lungsim hong kipulak leuleu in a neu 8na, tua ciangin kua sawl ding a, eite a dingin kua va pai ding ahi hiam? Topa cih aw ka za khin hi. Tua ciang ken hih lai-ah kei ka om ing, kei hong sawl in ka ci hi. Tua ciang amah in pai inla, hih mite tungah hih bangin ci in. Zaza napi tel lo, mumu napi thei lo, amaute a mit uh tawh a muh loh ding, a bil uh tawh a zak loh ding, a lungsim uh tawh thu a theih loh dingin amaute kihei-in damna a ngah loh nadingun hih mite lungsim mawlsak inla, amaute bil uh ngomsak in, a mit uh vasisak in hong ci hi. A neu 13na sim ni. Mi seh 10 suah seh khat bang a om lai hangin, takkung le tawsakungte a kiphuk khit ciangin, a bul sung om laite mei tawh a kihal kik bangin, amaute zong kisusia ding a, a siangtho khaici pen tua a bul sung ahi hi, a ci hi. Tua Isaiah a lian 6 a neu 1 pan 13, a lian 6 uh i et takteh bang kimu hiam cih leh, sawlkhiatna kimu hi. Leitung thanghuai in ah gamtatin Pasian maipha a ngah lo leitung bup mi a om laitakin Pasian in ah Isaiah a samkhia in Israel mite diakdiak a dingin va pai inla ci a tangko takteh, a neu 8na kua sawl ding ka hi hiam? A neu 9na Isaiah in dawng kik in, hiah om ing Topa ci a dawng kik tak ciang a neu 9na pai inla, hih mite tawh hih bang thu va gen in. Note in zaza napi uh cin, mumu napi uh cin thei lo na hih manun Pasian in note tawh thu hong khen ding hi cih tua thupiakna kimu hi. Hih tungtawn thu thumna bang gen nuam ka hiam cih leh, itna tawh hong sawl Pasian hi. Tuni-a i tangko ding pen gospel hi in ah, tua gospel i a bulpi kam khat tawh a gen ding hi ziau lehang, itna bulphuh gospel hi. Itna pan a hong luangkhia gospel hi. Pasian hong it lua ahih manin, leitung mite a siacip ding hong deih loh manin ah, itna tawh piangthak mite hong sawlsawn in, Mate lian 28 sungah sawlna lianpi i cih pen tuni-in piangthak nang le kei ta hi. Itna tawh hong sawl Pasian hi. I pianthak khit a leh pianthakna tawh hih ci-a om mawk lel ding hi lo a, i pianthakna pen mi khat tungah gen sawn ding. Pasian kammal i gen siam kei zongin ah i gamtat nuhek tawh, i tutzia, i khawlzia tawh, i lampaizia tawh, i maisuah bekbek nangawn in ah Pasian thu pen a gen thei lua hi cih tua pen thu thumna a gen ding hi hang. Piangthak a kici mimal khat ciat tungah Pasian in itna tawh hong sawl hi. Tua hong sawl pen thu dang hi lo in ah, Pasian thu tangko ding, mite kisiksak ding, Pasian a thei lote theisak ding hi hang cih tua tuni in thu thumna a kigen hi hang. Khatvei D.L. Moody kiang papi khat in hopih in ah, Sia aw, nang bang hangin hih bangin khamangthang vei pha lo a, kote bang hang khamangthang vei thei lo ka hi uh hiam, ci a dot takteh, D.L. Moody in bang ci dawn kik hiam cih leh, na lungsim kha mit tawh, nisim in hell sungah mi tul tampi a kiasuk maimai, na lungsim kha mit tawh muh theih sawm lecin khamangthang pen vei lo a phamawh hi, ci-in a gen hi. Tua ahih manin tuni in i thugen a pat pan a gen kik lehang, itna tawh hong khuangaih Pasian hi a, tuate sungah thu khatna ah itna tawh hong sam den Pasian hi. Thu nihna ahih leh itna tawh hong sang den Pasian hi. Thu thumna ahih leh itna tawh hong sawl den Pasian hi, ci-in ah a kihanthawn hi. I gennate i biak Pasian i tan ciangin thupha hong piaksak ta hen.